Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wasallam. Amma ba'du. Mari kita lanjutkan ngaji kitab tafsir surah Yasin. Kita buka dulu dengan bacaan Al-Fatihah. Ala diniyah wa kulli niyatin sholihah wa ila man wa salihun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem siji riwayat nazalat turun apa hadil ayatu ikilah ayat fi haqqil musyrikina ing dalem hae wong-wong musyrik. Wa dzalika utahe mengkono-mengkono kang wis den sebut annahum sak temene musyrikin kanu iku ana sapa musyrikin iku mujtamiina padha kumpul kabeh fi majlisin ing dalem siji majlis wahidin kang siji. Minhum iku setengah saking musyrikin. Faqala mongko ngucap sapa ba'dhum sebagiane musyrikin fi haqqi Muhammadin ing dalem hae Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam syai'an ing suwiji-wiji. Qala ngucap sapa ba'dhum in ra'aitu lamun weruh sapa ingsun Muhammadan ing Muhammad fa'altu mongko bakal nglakoni ingsun kadza wa kadza ing mengkene wa kadza lan mengkene. Faja'a mongko rawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam wa qama lan jumeneng sapa Kanjeng Nabi indahu ing dalem sandinge ba'dhum wa qara'a lan maca sapa Kanjeng Nabi surat Yasin ing surat Yasin ila qaulihi maring temeka maring dawuhe Allah fahum la yubsirun rupane dawuh fahum la yubsirun wa ba'da dzalika lan dalem sak marine mengkono-mengkono ngono iku mau akhoda ngalap sapa an-nabi Kanjeng Nabi alaihi salam qabdatan ing sak gegeman minatura saking lebu waramalan nyawat utawa balang sapa Kanjeng Nabi ila wujuhihim maring raine musyrikin walihahum lan jenggote musyrikin wadhabalan lunga sapa Kanjeng Nabi min bainihim saking antarane musyrikin falam yarauhu mongko ora padha weruh sapa musyrikin hu ing Kanjeng Nabi wahum hale utawi musyrikin iku yanfaduna padha bersih padha nebasi sapa musyrikin aturaba ing lebu an wujuhihim saking wajahe musyrikin walihahum lan jenggote musyrikin wa yaquluna lan padha ngucap sapa musyrikin wallahi demi Allah ma ra'ainahu ora weruh sapa kita hu ing Muhammad wa masami'na lan ora krungu sapa kita sautahu ing suarane Muhammad alaihi salatu wassalam. Ini sebagian riwayat bahwa turunnya ayat wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun itu ada sekelompok orang-orang musyrik yang berkumpul di suatu tempat, kemudian salah satu dari mereka ada yang mengatakan nanti kalau Muhammad datang akan saya beginikan, akan saya celakai, fa'altu kadza wa kadza. Tapi ketika Rasulullah datang, beliau mengambil segenggam pasir, qabdatan minat turab, kemudian disawurno nang wajahe musyrikin niku wau. Disawurno wajahe nang jenggote dan
mereka tidak ada yang melihat Kanjeng Nabi, kehadiran Kanjeng Nabi, mereka juga tidak mendengar suaranya Kanjeng Nabi. Lalu Kanjeng Nabi meninggalkan tempat itu, dan orang-orang musyrik tadi yang sudah berkomitmen akan mencelakai Kanjeng Nabi tidak bisa berbuat apa-apa, cuma iso ngersii debu di wajahnya, di jenggotnya. Itu satu riwayat yang lain. Wasawa'un 'alaihim a'andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun. Wasawa'un lan padha uga 'alaihim ing atase musyrikin. A'andzartahum ana toh ngekei peringatan sira hum ing musyrikin am lam tundzirhum utawa ora ngekei peringatan sira ing musyrikin la yu'minuna ora padha iman sapa musyrikin. Jadi ayat ini menegaskan bahwa orang-orang musyrik Mekah itu sudah ditakdirkan Allah tidak beriman. Makanya diberi peringatan atau tidak itu sama saja. Wasawa'un 'alaihim a'andzartahum am lam tundzirhum fahum la yu'minun. Kamu kasih mereka peringatan atau tidak kamu kasih sama saja, mereka tetap akan tidak beriman. Lah, tidak beriman kok disuruh mengasih peringatan. Nah, kemarin itu. Jadi li iqamatil hujjah, ya, ta'kidan lil hujjah li ingkarihim. Li annahu krana sak temene kelakuan sabata tetep fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Innahum sak temene musyrikin iku la yu'minuna ora padha iman sapa musyrikin, bal yamutuna balik mati sapa musyrikin alal kufri ing atase kekufuran. Fayadkhuluna mongko padha mlebu sapa musyrikin annara ing neraka. Fa'ala hadat takdiri mongko iku tetep ing atase ikilah ketentuan yakunu ana apa al ingdaru ngekei peringatan iku takkidan nguwatake, ya, menguatkan lil hujjati kedue hujjah li ingkarihim kedue oleh ngingkari musyrikin. Jadi dikasih peringatan oleh Kanjeng Nabi itu semakin memperjelas pengingkaran mereka. Karena sejak zaman azali orang-orang musyrik itu sudah ditakdir oleh Allah tidak akan beriman. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyar rahmana bil ghaib fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Innama tunziru angin pemestine ngekei peringatan sira man ing wong ittaba'a kang anut sapa man azzikra ing peringatan wa khasya lan wedi sapa man ar-rahmana ing Allah kang maha rahman bil ghaibi kelawan gaib. Maksudnya kelawan gaib itu ora perkara gaib sing hantu dan mboten. Bil ghaibi wa khasya ar-rahmana bil ghaib. Orang yang takut pada Allah, orang yang takwa pada Allah meskipun tidak melihat Allah, ya. Wa khasyar rahmana bil ghaib, meskipun tidak melihat Allah. Sampai dalam salah satu riwayat tadi imane kula, imane panjenengan sedaya niku dipuji, ya, dipuji oleh Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi takok para sahabat, kowe ngerti sapa wong-wong sing imane iku hebat? Sapa wong-wong sing imane hebat? Jawabe para sahabat, nggih kula niki Kanjeng Nabi. Ora, awakmu iman nang aku ya wajar. Wong bendina tak ulang. Setiap hari saya didik. Gampangane bendina ketemu aku kok gak iman iku ya kebangetan.
kalau begitu siapa Kanjeng Nabi? Orang yang imannya hebat itu nanti, ya, nanti ada orang yang nggak pernah ketemu aku, ya nggak pernah melihat aku, tapi mereka iman kepadaku. Nah, jadi barokah orang ngerti itu malah imani kula, imani jenengan sedaya iku di kei status Kanjeng Nabi iman yang hebat. Nah, jadi wa khasyar rahmana bil ghaib, beriman takut pada Allah meskipun mereka tidak melihat secara nyata, biasanya wong-wong ini soalnya kan aku percaya nek wis roh dhewe kan gitu. Nah ini ada orang-orang yang tidak melihat tapi beriman. Nah itu imannya malah digolongkan iman yang hebat. Yo gak tahu ketemu Kanjeng Nabi, yo gak tahu dididik Kanjeng Nabi, tapi mau beriman, mau membenarkan ya, risalahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Fabashirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Fabashirhu mongko ngekek ana bebungah sira hu ing man bimaghfiratin kelawan ampunan, kelawan pengepura, wa ajrin lan ganjaran karimin kang mulya. Nah, jadi sesungguhnya innama tungdziru man ittaba dzikra wa khasyar rahman, sesungguhnya engkau Muhammad memberi peringatan orang-orang yang mau beriman pada Allah meskipun mereka tidak melihat. Nah, orang-orang itu berilah kabar gembira dengan ampunan, dengan pahala yang mulia dari sisi Allah. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Jadi yakni ngersakake sapa mufassir, ya Muhammadu ingdaruka bil Qur'ani, ya Muhammadu he Muhammad, ingdaruka utawi oleh ngekei peringatan sira bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an iku la yufidu orang ngekei faedah, tidak berguna, ya, tidak memberi manfaat. La yufidu orang ngekei faedah apa ingdar bil ilaman kejaba ing wong amanah kang iman sapa man billahi kelawan Allah wa birisalatika lan kelawan risalahe sira. Faman mongko sapane wong iku tabaa anut sapa man ahkamal Qur'an ing hukum-hukume Al-Qur'an wal hadisi lan hukum-hukume hadis wa dzakara lan eling sapa man Allah ing Allah taala bil qalbi kelawan ati wal lisani lan lisan fi halil ghaibati ing dalam tingkah samar meskipun tidak ada yang melihat, minal khalqi saking makhluk, saking wong liya, wa khafalan wedi sapa man minal azabi saking siksa al ghaibi kang gaib, alladzi kang akhbaro nyeritakno bi kelawan azab apa Al-Qur'an wal hadisulan hadis. Nah, faman mangko tesapane wong barang siapa kanat kang ana fihi iku tetep ing dalem awake man hadil ausafu apa ikilah pira-pira sifat, ya, barang siapa yang dalam dirinya berkumpul sifat-sifat ini, ya, sifat-sifat endi Pak? Ya iku mau. Jadi amana billah wa birisalati Muhammad, ya, ittaba'a ahkamal Qur'an wal hadis. Jadi anut hukum-hukumi Al-Qur'an, hukum-hukumnya hadis, terus eling Gusti Allah wa dzakarallaha ta'ala bil qalbi wal lisan fi halil ghaibati. Nah, itu sifat-sifat itu. Barang siapa yang memiliki sifat-sifat itu, fabashirhu mongko ngekek ono berita gembira sira hu ing man
bi anallaha ta'ala kelawan sak temene Allah taala iku yaghfiru bakal ngepura sapa Allah taala jami'a dzunubihi ing sekabehane dosa-dosane man wa yudkhiluhu lan bakal nglebokno sapa Allah hu ing man nglebokno al jannata ing swarga wa yu'ti lan bakal paring sapa Allah hi ing man sawaban ing ganjaran aziman kang agung ya. Jadi barang siapa yang punya sifat-sifat seperti disebutkan itu ya, maka berilah kabar gembira bahwa dia akan diberi ampunan oleh Allah, akan diberi pahala oleh Allah, akan dimasukkan ke dalam surganya. Wa yudkhiluhu al-jannata. Jadi penting diberi ampunan oleh Allah itu penting ya. Soalnya definisi wong apik itu kan, wong apik itu wong sing kayak apa? Orang yang baik itu adalah orang yang kesalahannya diampuni Allah, gitu. Bukan orang terbaik adalah orang yang nggak pernah melakukan kesalahan. Oh, tidak mungkin itu. Namanya manusia itu pasti, ya, selain para nabi itu pasti melakukan kesalahan. Jadi definisi ini wong apik itu wong sing kesalahane diampuni Gusti Allah. Wong sing kesalahane diampuni Gusti Allah. Makanya saya panjenengan sedaya ini disuruh sering-sering untuk istighfar ya, disuruh untuk sering-sering istighfar. Bahkan ketika setelah melakukan kebaikan pun itu kita dianjurkan istighfar. Loh, kok iso, Pak? Mari nglakoni apik kok disuruh istighfar? Karena bisa jadi setelah melakukan kebaikan ya, itu akan muncul kesombongan. Bisa jadi mergo atine kula, atine jenengan sedaya niki kan ndak bersih-bersih amat. Kadang-kadang mari nglakoni apik iku ora tambah tawadhu tapi malah merasa suci terus memvonis orang lain tidak sebaik dirinya. Nah, kan itu. Selain dalam melakukan kebaikan itu pun tidak akan sempurna. Makanya nek ana wong takok, lho, mari salat, mari nglakoni apik kok malah njaluk sepuro iku kayak apa to, Pak? Loh, kita dalam melakukan perintah Allah itu kan tidak mungkin sempurna, pasti ada kekurangannya. Ya, contohnya dikongkon nglakoni sholat itu ya, boh kurang khusyuk, boh tumak ninai kurang. Nah itu kita istighfari. Terus kadang-kadang berpotensi itu tadi ya, setelah melakukan kebaikan kadang-kadang nek atine iku gak bersih temenanan, iku bisa menimbulkan ujub. Ya. Bangga merasa lebih baik dari orang lain. Jadi bangga ibadah itu boleh, tapi berangkatnya harus memuji Allah, ya, bukan memuji dirinya sendiri. Jadi saumpamanya sampean ditakdirkan menjadi orang yang bisa melakukan ketaatan, itu alhamdulillah saya ditakdirkan Allah bisa melakukan ketaatan ini. Oh, itu boleh. Jadi yang jenengan banggakan itu adalah Allah, gitu loh, bukan diri kita sendiri. Beda dengan wah, aku luar biasa iso nglakoni iki. Lho, beda. Jadi kita bangga dengan ibadah itu boleh, asal yang kita banggakan itu rahmatnya Allah, gitu loh. Rahmatnya Allah. Alhamdulillah, umpama saya ini ya, alhamdulillah saya ditakdir bisa mengaji. Nah, gitu. Jadi bukan bangga karena saya bisa mengaji, bukan. Bangga
terhadap takdir Allah, terhadap nikmat Allah, karena kita dikasih nikmat atau ditakdirkan menjadi orang yang bisa melakukan ibadah. Nah, itu boleh. Itu boleh. Jadi mubahah bi ibadah, mubahah bi ibadatillah, membangga dengan ibadah pada Allah itu boleh. Tapi ya itu tadi ya, yang kita banggakan, yang kita puji itu bukan diri kita sendiri, tapi Allah yang begitu maha baik sehingga menjadikan kita kuat melakukan ibadah, kuat melakukan amal baik gitu ya. Jadi orang-orang yang baik itu orang-orang yang kesalahan-kesalahannya diampuni Allah, diampuni Allah. Dan kita sebagai umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu harus bersyukur ya, harus bersyukur. Soalnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu urung lakoni salah, iku wis dikei istilahnya MOU. Nah, kalau zaman sekarang itu sudah membuat semacam MOU dengan Allah, yaitu di akhir surat Al-Baqarah itu ya. Jadi Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah, kalau nanti saya melakukan kesalahan, jangan Engkau siksa ya Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah, nanti kalau saya melakukan kesalahan, jangan Engkau siksa ya Allah, harus Engkau ampuni. Nah, enake Gusti Allah jawab naam, iya, kan enak banget. Urung nglakoni kliru, tapi wis dijanjeni engko nek kliru tak sepuro. Kan enak banget ya. Umat Kanjeng Nabi Muhammad itu. Makanya Rasulullah itu bangga sekali menerima 2 ayat akhir surat Al-Baqarah ya, 2 ayat akhir surat Al-Baqarah. Oh, urung salah loh ya. Urung salah iku wis gawe perjanjian dhisik. Gawe perjanjian dhisik. Gusti, kapan-kapan nek kula keliru kudu jenengan sepuro Gusti. Nah, jawabnya Gusti Allah, iya tak sepuro. Lho kan wis enak. Jadi enak. Umatnya, dan itu ndak didapatkan umatnya nabi-nabi yang terdahulu. Makanya Kanjeng Nabi sangat bangga ketika menerima wahyu, yaitu 2 ayat akhir surat Al-Baqarah. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna satemene ingsun Allah, nahnu ya kita, nuhyi iku nguripno sapa ingsun al mauta ing wong-wong kang mati. Ai fil kiamati tegese besok ing dalem dina kiamat. Au fil qabri utawa ing dalem kuburan. Li jawabi mungkarin kanggo jawabi pitakone malaikat mungkar wa nakirin lan nakir. Nah, jadi ayat inna nahnu nuhyil mauta itu maksudnya nanti di hari kiamat atau ketika di kuburan. Ketika di kuburan itu kan dihidupkan lagi. Untuk apa? Untuk menjawab pertanyaannya malaikat mungkar nakir. Malaikat mungkar nakir. Itu salah satu penafsiran dari inna nahnu nuhyil mauta. Tapi ada penafsir lain, ada ulama yang menafsiri lain. Au nuhyil quluba almaitata bi ingzarika. Au nuhyi utawa nguripna sapa ingsun al quluba ing pira-pira ati almaitata kang mati. Bi ingzarika kelawan oleh ngekeki peringatan sira. Nah, sebagian ulama tafsir menafsirkan inna nahnu nuhyil mauta itu bukan pada
menghidupkan orang yang sudah mati, tapi menghidupkan hati-hati yang mati setelah dikasih peringatan oleh Kanjeng Nabi. Ya. Jadi bahasa kinayah, ya, bahasa kinayah atau tasbih. Jadi hati-hati yang mati terus dikasih peringatan oleh Kanjeng Nabi, terus hati itu menjadi hidup lagi. Nah, itu menurut ulama tafsir yang lain. Wa naktubu lan nyatet sapa ingsun ma ing perkara qaddamu kang wis nglakoni dhisik sapa al mauta wa asarahum lan pira-pira labete al mauta. Nah, jadi wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Kami Allah ya akan mencatat setiap perbuatan, setiap tindakan yang sudah dilakukan dan karya-karya, ya, karya-karya dari orang yang sudah mati. Ya. Itu wa asarohum, maksudnya itu wong itu kan waktu urip kadang-kadang kan menciptakan suatu karya, ya, baik berupa tradisi, baik berupa buku, baik berupa pamane video macam-macam ya. Nah, ini nanti juga dicatat oleh Allah. Jadi wa asarahum. Nah, makanya ketika kita masih hidup, ini penting sekali meninggalkan satu karya yang bermanfaat untuk orang lain. Yang bermanfaat untuk orang lain. Sehingga nanti ketika kita sudah mati, pahalanya terus mengalir kepada kita. Pahalanya terus mengalir pada kita. Sebaliknya, kalau yang kita tinggalkan itu karya jelek, baik berupa umpamane ana wong sugih ya, ana wong sugih, duwike mlegaduk akeh, terus ngedekno umpamane iki contoh. Ngedekno rumah prostitusi umpamane. Rumah prostitusi. Dheke sing ngedekno. Nah, bareng wis mati, rumah prostitusine iki sik tetep beroperasi. Lho, otomatis dheke nang kuburan iki ya oleh kiriman iki mau. Oleh kiriman dosane wong sing nglakoni perzinaan di tempat itu. Dheke masa wis mati iku tetep oleh kiriman dosa. Soalnya dia yang punya ide pertama kali untuk mendirikan itu. Sebaliknya, yang karyanya baik juga akan mendapat kiriman pahala. Misalnya sampean gawe sumur, gawe sumur, berhubung duit akeh, aku tak gawe sumur rek. Gawe sumur, akhirnya sumur ini dimanfaatkan orang banyak. Lho kok sampean wis mati itu tetap oleh kiriman, ganjarane sumure sampean iku mau. Selama sumur itu masih dipergunakan, dimanfaatkan oleh orang banyak, pahalanya akan terus mengalir pada panjenengan. Nah, itu maksudnya wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Makanya kita harus hati-hati dalam mentradisikan ya, mentradisikan atau membuat karya atau gampangane cara Jawane iku gawe labet. Nah, wa asarahum ku gawe labet. Aja sampai tradisi atau sesuatu yang kita ciptakan itu buruk dan diikuti oleh orang lain. Kayak sampean nulis buku ya, sampean nulis buku atau sampean gawe film, itu kan selama filmnya diputer itu kan dapat royalti terus. Nah, amal itu juga seperti itu ya. Amal kebaikan itu juga seperti itu. Amal kebaikan atau amal keburukan. Jadi istilahnya jariyah. Jadi sebisa mungkin mari kita meninggalkan karya yang baik sehingga pahalanya itu terus mengalir kepada kita. Jadi, makanya diarani jariyah.
sedekah jariyah. Jariyah ku mili. Mili. Nah, mili iki ya tergantung. Nek titik ya engko entek nang dalan ya. Tapi nek akeh ku ya insyaallah miline banter. Ibaratnya sampean nyumbang masjid kok cendelone tok umpamane. Nah, iki kan titik cendelone tok. Oh, wangane masjidnya direnovasi, cendelone di sempal wis mari entek miline kan entek. Tapi nek gede, jariyah sampean gede, pamae jariyah tanah, tanah digawe musola atau tanah digawe masjid. Wah, itu milih terus itu. Masa direnovasi kan tanahnya tetap hasil jariyah sampean. Jadi gitu, jariyah. Jadi sedekah sing pahalane mili. Cek miline gak entek nang dalan, ya sing akeh. Nek jariyah niku sing akeh, ngono. Jariyah ono musola dibangun, masjid dibangun. Aku jariyah keramik situ. Mari ngono seminggu masjidnya direnovasi, keramiknya dibuat. Ya wis mari. Nah, itu jariyah sing gede sisan. Dawuh Kanjeng Nabi, tolaklah api neraka itu dengan sedekah ya. Walau bisyiki tamrotin, meskipun dengan secuil kurma, secuil kurma. Jadi makanya sedekah itu bisa menolak api neraka. Sampai teng kitab Al-Mawaid Al-Suryah itu ada cerita. Jadi ada seorang ibu ya, iku mau dite gak karu-karuan. Saumur-umur iku tahu sedekah iku gombal sak suwek tok. Kain sak suwek. Terus duwe anak wedok, anak iki sholihah. Anaknya ini bagus. Terus ngipi ketemu ibuke nang neraka. Yang bisa menghalangi api neraka ya cuma kain sesobek itu tadi. Nah, berhubung dhek iku anake ya, ingin menyelamatkan ibunya, tapi baru nanting tangannya terjilat api neraka. Terus tangi turu ku tangane ya gosong temen. Tangane gosong. Terus cerita kepada Kanjeng Nabi, tanganmu kok gosong kena apa? Cerita ngeten Kanjeng Nabi. Nah, terus akhirnya diobati kali Kanjeng Nabi sembuh. Jadi sampai anaknya mau menyelamatkan itu tidak bisa. Jadi yang bisa menghalangi api neraka ya itu tadi sesobek kain yang pernah dia sedekahkan itu tadi. Makanya sifat bakhil itu harus kita lawan, soalnya bakhil itu jelek ya. Medit itu jelek meskipun dilakukan orang yang baik ya. Jadi bakhil itu jelek meskipun dilakukan orang yang baik, ya tetap jelek. Nah, lomo itu apik meskipun dilakoni wong sing elek, ya tetap apik ya. Jadi kebaikan itu ya akan tetap kebaikan, kejelekan itu akan tetap menjadi kejelekan siapapun yang melakukan. Ora ono terus pelit itu buruk kalau dilakukan orang yang buruk. Nek dilakukan orang yang baik menjadi baik, ora ono, itu tetap saja. Jadi pelit itu jelek meskipun dilakukan orang yang baik, ya tetap jelek ya, tetap jelek. Lah, dermawan itu baik meskipun dilakukan orang yang jelek. Meskipun dilakukan
orang yang jelek. Ana wong fasik umpamane ya. Ana wong fasik umpamane sembayangi arang-arang, tapi dia umpamane dermawan, kan tetap baik, ya, tetap baik. Ainakmuru, ya, ainakmuru tegese merintah sapa kita, ya, kita Allah, ya, ingsun Allah, kiraman ing malaikat kang mulya, katibina kang tugase padha nyatet, bi ayak tubuh kelawan yen to nyatet sapa malaikat amalahum ing pira-pira amale al mauta, bayani amal minal khairi saking kebagusan wasyarilan kaolonan. Waqala lan dawuh sapa ba'dul mufassirin sebagane ulama tafsir, al muradu tekang den karepaken bi asarihim kelawan asarihim lafat ayat asarihim iku khotawatuhum pira-pira jangkane wong ilal masjidi maring masjid. Nah, ada ulama tafsir yang mengartikan ayat wa asarohum itu sebagai langkah kaki orang-orang itu ketika mau berjamaah di masjid, ya. Jadi wa asarohum tadi kan ada yang menjelaskan bahwa yang dimaksud adalah tinggalan-tinggalan karya-karya yang dilakukan orang sebelum dia meninggal dunia. Tapi ada ulama tafsir yang lain yang dimaksud wa asarohum itu adalah langkah kaki mereka ke masjid, ya. Langkah kaki mereka ke masjid. Sampean karena masjid nang musola ya langkah kaki mereka ke musola. Jadi langkah kaki orang yang mau sholat jamaah ke masjid atau ke musola itu dicatat oleh malaikat, sebagai pelebur dosa, Sampean gak usah bantah, wah itu mosok Pak, saya melaku nang masjid enak, gue sepeda motor ae. Karena sepeda motor kayak apa? Ya mungkin apa? Rodai mungkin yang dicatat ya tidak tahu. Nah, itu urusannya malaikat para pencatat itu. Yang pasti langkah kakinya, ya, orang yang mau berangkat sholat jamaah di masjid itu dicatat tersendiri oleh para malaikat pencatat kiroman katibin itu tadi. Nah, kenapa ada ulama tafsir yang mengartikan seperti itu? Nah, ini kama qala kaya oleh dawono sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma saking Sayyid Abbas lan Ibnu Abbas. Anhuma saking Sayyid Abbas lan Ibnu Abbas. Jadi Ibnu Abbas itu kan putrane Sayyid Abbas. Makanya anhuma itu kembalinya ke Ibnu Abbas kali Abbas, Sayyid Abbas. Makanya radhiyallahu taala anhuma. Kurang sampean goleki. Lho Pak, Ibnu Abbas kok anhuma? Oh, anhuma itu balike nang ndi? Ya, balike iku nang Abbas, Sayyid Abbas, pamane Kanjeng Nabi, dan Abdullah bin Abbas atau Ibnu Abbas. Fi sababi nuzuliha ing dalam sebab tumurune ayat. Inna qabilatan sak temene kabilah suku minal ansori saking sahabat ansor iku syakau podo madul, ya, madul itu mengadu, kok sakau podo sakau gak iku, syakau podo madul mengadu sapa kabilah ilan Nabi maring Kanjeng Nabi alaihissalam bu'da, ya, bu'da manazilihim ing adohe omah-omahe kabilah ilal masjidi maring masjid wa aradulan ngarepake sapa kabilah ayyabnu yen to bangun sapa kabilah buyutan ing omah, buyutan ing pira-pira omah indal masjidi ing dalem sandinge masjid.
Fa anzala mongko nurunaken sapa Allah taala Gusti Allah taala hadil ayatan ikilah ayat. Waya utawi ayat iku wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Nah, fa'ulima mongko den ngerteni min hadza saking ikilah sababu nuzuliha annaman satemene wong atakang nekani sapa man ilal masjid maring masjid min makanin saking panggonan baidin kang adoh. Orang yang mendatangi masjid untuk sholat jamaah dari tempat yang jauh, yakunu mongko ono apa sawabu ganjaran iman iku a'dzama luwih gedhe miman tinimbang saking wong atakang teka sapa man min makan saking panggonan koribin kang cedhek. Nah, berbahagialah orang-orang yang rumahnya jauh dari masjid. Kenapa? Annaman ata ilal masjid min makanin ba'idin yakunu sawabuhu a'dzama mimman ata min makanin qaribin. Jadi orang-orang yang rumahnya jauh, yang sholat jamaah di masjid, sholat jamaah di musola, itu otomatis pahalanya lebih banyak daripada orang-orang yang rumahnya dekat masjid. Jadi as-sawab ala qadri ta'ab, ganjaran pahala itu disesuaikan dengan kadar sorone wong iku. Nah, kadar kepayahan yang dilakukan seseorang. Jadi sing dihisab Gusti Allah, sing dicatat Gusti Allah itu prosesnya, ikhtiari itu loh, ikhtiari, bukan hasilnya, bukan hasilnya, bukan. Kayak wong sholat jamaah nang masjid, iku wong sing omahe adoh dibandingno wong sing omahe cedhek, otomatis akeh sing omahe adoh. Karena semakin jauh dia kan semakin payah. Nah, ini maksudnya as-sawab ala qadri ta'ab. Jadi sing dipertimbangno Gusti Allah iku prosese sampean, kadar kepayahane sampean. Jadi ada orang misalnya ya, untuk menafkahi keluarganya itu harus bekerja payah sekali. Meskipun hasilnya kecil. Dengan orang yang kerjanya itu tidak begitu payah, meskipun hasilnya besar. Lho iki nek cara ganjarane ya tetep akeh sing iki mau. Jadi yang dilihat itu adalah kadar kepayahannya. As-sawab ala qadri ta'ab. Jadi makane jenengan nek omahe kok adoh kok masjid, omahe adoh kok musola, tetep sholat jamaah nang masjid atau nang musola, nah itu poinnya, pahalanya itu jauh lebih banyak daripada orang-orang yang rumahnya dekat. Sing kebarus maneh iku wis omahe cedhek, ora gelem lah, iku ya wis wa alam bisawab niku ya. Wis kama ruwiya kaya den riwayataken anin nabi saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, ala ukhbirukum bima yamhullahu bihi al khataya. Nah iki hadis dawuh Kanjeng Nabi, ala ukhbirukum, ana toh ora ngekei kabar ingsun ing sira kabeh bima kelawan perkara yamhu kang busek sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma al khataya ing pira-pira kesalahan. Maukah kalian saya kasih tahu, dawuh Kanjeng Nabi, maukah kalian saya kasih tahu sesuatu yang bisa menyebabkan Allah menghapus kesalahan-kesalahanmu. Watarfaulan ngangkat waturfaulan dan angkat bihi kelawan ma apa ad-darajatu pira-pira derajat. Dan derajat ditinggikan
ya, derajat ditinggikan. Isbaghul wudhu'i yaiku nyempurnakno wudu alal makari ing atase waktu adem, ya, alal makari. Jadi isbaghul wudhu alal makari itu menyempurnakan wudu meskipun dalam kondisi dingin. Jadi wong nek wadem itu kan jemok banyune kan katuken. Nah, dalam kondisi seperti itu tapi jenengan tetap menyempurnakan wudu, nah itu bisa melebur dosa-dosane panjenengan, juga bisa meninggikan derajate panjenengan. Itu isbaghul wudu alal makarihi, ing atase wektu kang den sengiti. Wa kasratul khatawati lan akeh jangkaan ilal masjid maring masjid. Wang tidharus sholati ba'da sholati. Wang tidharus sholati lan nunggu sholat ba'da sholati ing dalam sak marine sholat. Jadi ada tiga perbuatan, 3 tindakan yang bisa menghapus dosa-dosa dan meninggikan derajat. 1, menyempurnakan wudhu dalam cuaca yang tidak enak. Dalam cuaca yang tidak enak. Oh, nek panas-panas kan seger, panas-panas wudhu kan seger, tapi nek bediding, ya waya bediding, katuken sampean tetap wudhunya sempurna, lah itu bisa menghapus dosa-dosa, bisa meninggikan derajate panjenengan. Loh, tapi uripku nang donya kok tetep gak tinggi Pak derajate. Loh, ya engko nang akhirat. Engko nang akhirat jenengan baru sadar. Manusa kan senengane kan pengen roh. Lho nyatane saiki kok derajatku gak tinggi-tinggi Pak. Loh, ndak sekarang ya. Kadang-kadang sesuatu itu bisa kita pahami ketika kita sudah berada di alam lain, ya. Kita sudah berada di alam lain. Wong manusa itu kan bawaannya memang suka protes, ya. Sampai ada itu penjelasannya seorang ulama sufi. Manusa itu senengane protes. Sampai waktu nang kandungane ibuke, iku wis protes nang Gusti Allah. Wis senengane protes. Jadi wakanal insanu doluman jahula. Manusa kan dolim ya bodoh, senengane protes. Gak ngerti ngono protes ya. Nah, ada ulama sufi itu yang menjelaskan sampai ketika waktu masih ada di kandungan ibu, itu bayi wis protes. Ya Allah, untuk apa saya dikasih tangan? Oh, enggak ada sesuatu yang dipegang. Wes kowe iku meneng ae, ngerti apa? Ya Allah, kenapa saya dikasih kaki? Wong ape mlaku-mlaku ya nggone sumpek. Jadi menungso iku banget dolime iku nang kandungan ku wis protes karo Gusti Allah. Ya Allah, ngapain saya dikasih alat kelamin? Wong enggak ada musuhnya. Kan gitu. Jadi nang jero kandungan iku wis protes menungso iku. Lah, apa yang dikasihkan Allah ketika kita masih berada di dalam kandungan, itu kan baru kita pahami ketika kita sudah berada di alam dunia. Oh, berarti aku biyen dikai sikilku baru saiki kanggone. Loh. Lah, amal kebaikan kita itu ya seperti itu nanti. Saiki sampean mungkin urung paham. Mosok mlaku nang masjid kok iso meninggikan derajat itu, kok pahalane akeh. Sekarang mungkin jenengan belum bisa paham. Tapi engko nek wis nang kuburan, wis nang akhirat, baru oh iya ya. Baru paham, oh ternyata yang paling penting bagi saya saat ini ku nyempurnakno wudu, salat, terus apa itu? Melangkah kaki ke masjid. Hal-hal seperti itu yang penting. Nek saiki urung krasa, Pak. Saiki urung krasa. Saiki sing penting yo nyambut gawe,
oleh duit akeh. Nah, iku sing penting. Nang donya iki kan koyok-koyoke ngono. Tapi nanti ketika jenengan kula wis nang kuburan baru sadar. Walah ternyata donya sing tak kumpulno iku ora ana gunane kabeh saiki. Sing ana gunane justru dongane anak-anakku. Sing ana gunane justru langkah-langkah kakiku waktu ke masjid, dan seterusnya. Jadi dawuh Kanjeng Nabi, ada 3 tindakan yang bisa menghapus dosa-dosa, yang bisa meninggikan derajat, yaitu menyempurnakan wudu. Kedua, wa kasratul khatawati ilal masjidi, semakin banyak langkah kaki ke masjid, ya. Semakin banyak langkah kaki ke masjid. Dan jenengan nek pengen oleh ganjaran akeh, bekne omahe kok hanya berjarak 5 meter saka masjid, ya carane kuwi nek ape jamaah sampean mubeng desa baru nang masjid. Lho iki ganjarane akeh, Pak. Lho ya akeh, akeh ganjarane disesuaikan dengan langkah kakine jenengan. Oh. Jadi disiasati mawon, ya, disiasati mawon. Walah omahku wis kadung cedhek masjid ya, Pak. Dadi nek jamaah ya penculit ngono wis tekan masjid. Ya carane disiasati. Ndak apa-apa, disiasati dalam rangka memperbanyak pahala, gak apa-apa niku. Engko nang walah apa kok lalar gawe. Kok omahe karek ngene kok mubeng lho. Ya, sekarang belum sadar jenengan. Apa gunane kok mubeng-mubeng? Nanti kalau sudah meninggal baru sadar sampean. Wang tidorus sholati ba'da sholati, menunggu sholat setelah menjalankan sholat. Jadi sampean nang masjid, nang musola, terus sholat 2 rakaat. Imame durung teko. Nah, terus sampean nunggu. Jadi sampean nunggu tok niku sudah merupakan satu tindakan, satu amal kebaikan yang bisa ngelebur dosa-dosane sampean, bisa meninggikan derajatnya sampean. Itu maksudnya intidorus sholati ba'da sholati. Jadi sampean nang masjid, sampean nang musola, terus sholat jamaah belum dilaksanakan, sampean melakukan sholat 2 rakaat, setelah itu lungguh menengahe tok niku nunggu, ya. Walaupun gak baca Quran, gak wiridan, wis lungguh menengahe karo ngapangop, ya. Ngapangop karo ngantuk-ngantuk, ndak apa-apa. Nunggu tok iku wis pahalane luar biasa. Bahkan dawuh Kanjeng Nabi niki, tindakan menunggu sholat setelah menjalankan sholat itu akan meninggikan derajatnya sampean, terus bisa melebur dosa-dosane panjenengan sedaya. Nah, itu tadi wa kama qala alaihi salam a'dhamun nasi ajron wallahu alam bissawab. Semoga bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.